hlaupa hérna hlaupa 800 metra upp í fjöllið 800 metra líka var hjá mér þetta er hlifið einhvern hreyfing á breikunni Þykkar við byrjar að hlaupa við erum þarna Geir Æ Ljónstykt Geir Djöfull Geir Þessar fór í loftið Þokkar lændist svo um eins og mingur og fann hópinn aftur og held honum minn blika var eitthvað of líflega í móvanum þannig að þær fóru upp af löngu færi ljónstykkar aftur Það er ekki að grínast í náðinni maður Líka, líka Kondi, já Dugleg vestu Já, já, já Ertu svona fín Já, já, já Allt saman bara Það er að sækja á allt Dugleg vestu Djúlur í hins á að hafa hitt þessa maður Þetta er fyrsta skota með fjóki og bara steinlóguleg Landskoti Keir blika Einhver morsum þá er blika ekki með þess á hreinu Ég sé hana og þóka stendur á hana Það voru ég alveg að þetta í hvarf
hérna upp á. Stigg líka. Hún lá. Þannig kemur hún. Hulega já. Ínjó. Ín ertu, kondi. Kondi. Flika. Flika, fín vesti. Jajajajaja. Það er stund. Jajajajaja. Jajajajaja. Sandur einhverju 400 metra úti þarna niður í borðinu. Líka var hérna að færa sig áfram, þókaður alveg fyrir þeim. Líka var búin að færa sig áfram, hún er ekki viss. Já, ég lifa svo batterislaus en það kom í ljós að þarna var engin fugl og Blika hleypa svo 100 metri í burtu og tekur stand á fugl sem létti á orðinni komst í færi. Það endur tók sig tvisvar þrisvar að þær tóku stand og ég komst ekki í færi við fuglinn. Ljónstykkur fugl. En frábær dagur og svona er þetta stundum. Og hérna. Já, bara alltaf ég á gaman að þessu.